meim sayu, ya meim kotaka. Iba meim koda tulu, koda tulu. Iba meim koda tulu, koda tulu. Khristai kü dang meim sayu, ya meim kotaka. Ni taküm litaktsütsüba, pa aikurang semogo, tejashi tulu aremtsü, ya meim kotaka. Iba meim koda tulu, koda tulu. Iba meim koda tulu, koda tulu. Khristai kü dang meim sayu, ya meim kotaka. Kü indang pai mepishitsü, ni pa dak tesüneba ngur, pa azü ni alangzü, ya meim kotaka. Iba meim koda tulu, koda tulu. Iba meim koda tulu, koda tulu. Khristai kü dang meim sayu, ya meim kotaka. Parnoki tepela angur, parnoki tesüngzük angur, pa dak teimla tulu lir, ya meim kotaka. Iba meim koda tulu, koda tulu. Iba meim koda tulu, koda tulu. Khristai kü dang meim sayu, ya meim kotaka. 162, 162. Na temoatsü ayonga sü, ne dak Tsüngrem meim yimtar ma. Kümzükba indang nai shitak ima, pa tenzütsü renema lir ma. Ni temoatsü ayong kümdakjang, agütsütsü makok. Tangar asoshi asen takümji tenokdangtsü tulu asütsü. Ni temoatsü ayong kümdakjang, ni temoatsü ayong kümdakjang, ni dang agia mapa moajang, ni temoatsü ayong kümdakjang. Noklang 304, 304. Koda tsüngtsüngtema tepelatsü lir, temenen pur küm meyipago. Reprangang tebuba lenji odagi, pa chirma tebang agizüker. Tenyar temi tenten tepdaki, pelateba kongki wadagi, Khristai alangzükba archir tulu, kümteba nüngsang kümdendaki. Koda tsüngtsüngtema tepelatsü lir, matoba tanaben mogo. Nisung kanga nenung ni kümzükogo, tanaben süba tasen aküm. Tenyar temi kenten tepdaki, telatema kongki wadagi, Khristai alangzükba archir tulu, kümteba nüngsang kümdendaki. Koda tsüngtsüngtema tepelatsü lir, tenyar tongtongba kümdena. Tepela osang ajak neni yoka, senti taküm ka meyipogo. Tenyar temi kenten tepdaki, pelatema kongki wadagi, Khristai alangzükba archir tulu, kümteba nüngsang kümdendaki. Noklang 326. Kibuba tesüngmangtsü taoji, asen menen dang taoba taoji, Calvary tenem nung shitoktsü, yangji sanjanu azü ayim, tesüngmangtsü taoji, menen adoker meshitettsü, tesüngmangtsü taoji, asen menen dang taoba taoji, temenen shisaraba agi, tesamatsü angu merener, mejembitet taoji tului, jenta tajung kangki tuyu, taoji, taoji, menen 351, 351. Tsüngremi ken tenenem ajak moaja. Tsüngrem chirtem ajak dang Yisu temeim salem metetdaktsür, nüngdaker metetepdi. Tanü küm piyonga agi aruba Sunday School class exam agi tembangogo. Ajisaka child tem sentepbo agi ama dang maneni dang aotsü. Aser child sentep mapangji tenetbaji alitsü. Jangdang Baptist Arogo nung ABAM Women Ministry ajanga nungloktsüba mapa ka lir, aji Sisterly Care Ministry ta sür lir. Aser asen arogotsür dang ibaji inyaktsü asüngdangba agi Associate Women Associate Pastor la anir, Secretary la parnok ajak yakji oa inyakdagi. NBCC ajanga Naga Missionary Conference tang October 21 nungi 23 tashi Sangtam Baptist Church nung ya lir. Aonung senepbo asenok adentsü akok. Shirnoki tener pela shisa tokbaji metetdaktsür. 21 nungi 23 October. Ano kari senep jagi motet nunga YouTube ajanga aji reprangtsü akok ta aja metetdaktsür. Satiba season tezüka tokogo. Anungji shirnoksa main church under nung ya satir. Iba wedding hall ya ner tanü sati nung 5 baji nungbo azüngtetdaktsüner nikong dangji. Anungji dang asüng sati tsüburtemji ano arrangement agitsü. Anungji item ajakji asenoki meteta dang lir saka ano lokti ni tali metettsü asoshi aji metetdaktsür. Yangi aser tetong nung tenlaka kecha lir, late Dr. Yimo Temsü kinunger nungi tela sen merijang semra agütsüba pela shisa agizüker, telar Tsüngremi moajangma. Tanü Tsüngrem osang abentsü asoshi Reverend Aiwati Jamir, Town Fellowship nung agidagi, Mr. Talimeren, Music Director, Electrical Praise nung toagi agidagi. Tekülem nung adentsü asoshi, amangba purtem pui ka arogo, nenok ajak Kibuba Yisu Khrista dang nung pela agizüker. Ano YouTube ajanga adianutem pui ka pei kidang nungi angadagi nenoka iba tekülem nung pela agizükba metetdaktsür. Aser Dimapur Ao Baptist Arogo ajanga nenok dangi Tsüngrem temeim salem abener. Asenoki iba tekülem tenzüka aotsü asoshi, ken kaka nungi tamang temzüng ya ka, tapak kaji lapokdaktsüner. Iba sülenji ken number 16 adentsü. Ken kaka nungi tamang tenangzükba, mezüngbubaji, tamang tenangzükba lapokra, külemi ya mener dang azüngtsü, iba sülenji ken number 16ji noktaker adentsü ta asütsü. Anüng aser ali yanglusang, takoksang Tebu Tsüngrem dak ni amanger. Aser pa ajaso chir, asen Kibuba Yisu Khrista shiba Tanela Temeshi agi mashisa kümtsü. Tasüngtet Aier Mary aso. Pontia Pilate kübok tim atem kangki nung meta asü aser arem. Pa asüyimi alu. Tasemnü pa tasü nungi shia aru. Pa kotaki atu. Aser Tsüngrem Tebu takoksang tajichi nung mena lir. Yang nungjagi pai akümlir aser tasür o bendangi arutsü. Ni Tanela Temeshi arogo dak amanger. Temeshibur telongjemba, temenen tatokba, temang tanaben shia aruba, aser tatem makaba taküm dak ni amanger. Tsüngrem o azüngba ajanga asenok ajak moajang. Ken number 16 lapokti, O Miri Jangi Ken Tenang. Külemi nokdadi. Telok ajak amentsü. Iba tekülem nung, Tsüngrem dang leniba meshia sarasademtsü, aser alima atema sarasademtsü, yangi Manen Longkumer, pa yangi aru sarasademtsü asoshi asüngdanger. Asenok ajak mokrema tadang, ni telok tenüng nung sarasademer. Temeshi, temeshi, temeshi takoksang, tulusang ozü kümtetdakba Tsüngrem. Onok tashi maita kidang sünga aliba, ne chirtem. Nai odang meim nung Kibuba Tsüngrem, hopta ka tepiyong, ozü aliba dang nüngdak balala inyaka arudang, nai onok lenania tamakok aser ozü jakdang tamakoktsü timtem kechisa liasü, item ajak ajanga nai anir külen, tanü na sür shia aruba anogo, yangi onok koi nangka, ne tekülem kilembo kia aiter, na külemtsü asoshi maongka agütsüogo. Oba nenem tenüngsang tulu agütsür. Tanü alima ajak nung ne dak amangba purtem, ne tekülem ki süki lapoker külen, na külemba anogo. Ajisakasa, ne dak külemnüaka mekülemtepba purtem, alima ajak nung Kibuba, timtem, rara, aser natural calamities balala ajanga, Kibuba Yisu, tonger atianutem jenti lir, onoki parnok asoshi bilemteter. Onokbo parnok dang nungi tajungba kecha meliaka, tanü yangi Kibuba, onok na külemtsü asoshi koi naka yagi aitogo. Onok ajak Kibuba, temoatsü ngur iba kilembok nungi aotsü asoshi, ne tatemba jazüka ne dang sarasademer. Kibuba Yisu, ozü tsüraburtem, aser onok tetinurtem, onok lenirtem jenti, iba tekülem kidang ya aiter külen, ne dak külemtsü asoshi jangra liaka, temang shi nung, mokokmen tashi maita ajanga, nemjema, kidang nungi Kibuba, sarasadema, parnoka iba tekülem nung shilem tendargo. Anungji Kibuba nai parnoka moajang. Ano koi nangka temang shi nung, tashidak balala agi tonger, hospital, aser pei kidang, taneptsü asoshi Kibuba Yisu ne nga, ne teyari agina Kibuba lir. Aji oda nai parnok shia nem tesüneptsüba taneptsü agüjangma. Kibuba Yisu, tanep onok yangi na külemtsü tang nungi tenzükdang, ken ajanga, ne o ajanga, Aser Kibuba tongtibangsa, nelar shiba ajanga, ne osang tulu onok dangi anga na agütsütsü asoshi sarasadema mena lir. O Kibuba Yisu, shilem agirtem shia, nai temaba nung ajungketa amshiba ajanga, onok yangi sendena aliba, ne dak mangba purtem, ka danga temoatsü mungui, iba tekülem ki nungi mesüitsü asoshi, ne dang ne tatemba jazüka sarasademer. Aji oda kasa mapang nung, taba kübok, fellowship, koi nanga nung, Kibuba ne tekülem ki lapoka, ne dak külemtsü asoshi, tenzüktaki. Parnoka Kibuba Yisu, kasa temoatsü angutsü asoshi, ne tatemba jazüka sarasademer. Ozü sanaker, aser ozü music director, ano yamaji Kibuba Yisu, associate pastor woman, arogo balala nung, Kibuba Yisu, ne wadang ne osang abenba nung noktaka lir. Aji oda, parnok nai temaba nung ajungketa amshiba ajanga, nüburtem ajak temoatsü angutsü asoshi, ne tatemba, ne teyari jazüka sarasademer. Alima balala nung, rara agisenger külen, Kibuba, jenti, timtem tushi nung lir. Aji oda, lenirtem shia nem, Kibuba nai tangatetba, aser yimjung asoshi, Kibuba Yisu, ne dang taochi meshia sarasademer. Tang nungi shir külen, onok sentep sentong, kechisa kiaodir, item ajak nung, ne tatemba jazüka, ne ket nung sentong ajak yutsü, Kibuba Tsüngrem dang sarasademer, aji oda nai mulung aliba madangsang. Amen. Asen fellowship roster nung lemsa aliba ama, ken atemba ajanga Tsüngrem tenüng asangsü asoshi, nüngsang kechi telok nem mapang agütsür. Tasü aküm lenden nungji, kotaker osang tajung, ayimoktsü dang par taküm sama, parnok taküm züngdangra, alima len sarur mati, noklang nok agitepsü, Simon Peter kangki nung tekolak alilen sürme, tatepsü parnok taküm indang shiba ijembi matsü. Tamang agi parnoki lusüngzü tepang nembang, mita shirem septongpang temaku, noklang nok nokpo nungi, Tsüngremi kümzüka ayu, pa sentsü wangshi indang, parnok taküm takokertem dang nungi taoba sepai. Telok lir parnok tenüng taküm kaket nungji zülogo. Kotaker tesang tajungji, na ya angashiter ma, shibai mulunger yakta arungma, kangki shila puka lir, tanü ta ajaba ola, alima aotsü, anogo taseni yakta melena adoktsü ta. Menemang iba lia sen asoshi sensoli masü. Takok korang na asoshi sentsü pranga yuja lir. Shibai amanga shibai tenzüktir, aji parnok asoshi. Shiri Kibuba tenüng nung taküm ajak tenladir. Parnok asoshi iba sentsü prang limaji sen. Solima taküm sempet tajungji parnok asoshi lir. Tsüngrem sentsüwangshi ken teloki pela agizüker, Tsüngremi kuli sürem aser tanga shirem ajak moajang. Asenok den ni Tsüngrem o ka azüngtsü. Tsüngrem o ka azünger, Osang Tajung Luk tapu 19, tukong 1, 2. Osang Tajung Luk tapu 19, tukong 1, 2. Saint Luke chapter 19, verses 1 to 2. Aser pai Yerikoi ayi, aser aji sia oa liasü. Aser ajiang, nisung ka tenüng agi Zakai ta ajaba yangji liasü. Shiba ali melen sarur ka aser takar ka liasü. Tsüngrem o azüngba ajanga asenok ajak moajang. Asenok teloka, ano maneni sak salema ken ka tendi, kotak yimli nung alitsü pai asen ajar. Tsüngrem nüngsang ken tena, teka ma, jokza, asenok iba ken ya tentsü. Shirnoki sa, shilem aginer, yamaji koma tener atentsü. Külemi dang noktaker tendeni, ni ken azüngtsü. Kotak yimli nung alitsü, pai asen ajar. Sentsüwangshi Yisu dena, shi Yisu dena, teti alitsü. Tesüngmangtsü tzüyim süsem, tanaben miba marur. Tzüyim tsüsem, tanaben miba marur. Tsükchirtem den puteptsü mapangji tongogo. Hi, shitak ani. Pangji tongogo. Iba lima nung mapang talangka malitsü. Tebur tajung alima yayak ta toktsütsü. Tesüngmangtsü tzüyim tsüsem. Tanaben miba marur, shitak ani. Tsükchirtem den puteptsü mapangji tongogo. Alima nung mamangertemji reprangang ma. Temji reprangang ma. Temeimtsü ka molomi nung chiba lir. Tesüngmangtsü tzüyim tsüsem, hi. Tanaben miba marur. Tsükchirtem den puteptsü mapangji tongogo. Ken alima samatsü mapang arutsü. Hi, hi. Idangji asen taküm ya koma litsü. Ya koma litsü. Tesüngmangtsü tzüyim tsüsem. Tanaben miba marur. Tsükchirtem den puteptsü mapangji tongogo. Tenem talangka lina turangji liaka. Tsüngrem ain agi na ali tonga alutsü. Shitakani. Tesüngmangtsü tzüyim tesem. Taneben miba marur. Tsükchirtem den puteptsü mapangji tongogo. Ajak amentsü, Tsüngremi kendenertem ajak moajang. Tela senji, teimtiba, tulutiba agütsütsü asoshi, renemshia amerliang. Senep talembang nungdang, ibaji bendentsü. Tanü asenok den, ni Tsüngrem o koba züngogo, Osang Tajung Luk tapur 19. Tekong 1 nungi, kodang zünga alur yangi, Zakai taküm otsü indang shia lir. Aser ibai, Yeriko yimti nung, Zakai alidang tatalokba otsü ka lir. Yisui pa ajuruba otsü ka lir. Aser iba nungi asenoki tanela lesson kar agitettsü merangtsü. Ni asenok den tashi meshia sarasademdi. Kotak nung aliba tiyanglur Tsüngrem, anogo tulu asoshi na nem tenüngsang totoshi tulu agütsür. Ne o taküm o lir, ne o ano tsünok techira lir, iba taküm o yagi mena lirtem ajak temoatsüba südakjang. YouTube ajanga koi kati angar, parnoka temoatsüba südakjang. Tsüngrem Temeshi Tanelai alima ajak nung, nedak amang paburtem, iba taküm o yagi tongteta, temang tanela ajak nung taneptsü tesünep ngudakjang. Yisu tenüng nung tiyanglur Tsüngrem sarasademer, item ajunga nai mulungba manang sang. Amen. Yeriko yimti ya, techilai tendak, Tsüngremi Israelpur dang Kanan limaji toyur külen, Kanan limai aotsü abusodang, mezüngbuba parnok atema, tongpang rara, iba Yeriko yimti ya laodaktsütsübaji ibai liasü. Parnok atema tenok dangtsü lenmang nung ibai ka liasü. Tsüngremi parnok dang ibai tenet pen maketsü asoshi ashi. Tenet pen alongdang, tenet nübuba nung ibai lao. Ibai Tsüngrem ain, Tsüngrem tashi agi, tsükchir lima Israel nungertemi, koba parnok noko agi masü, raraba noko nü masü saka tamang agi laodaktsüba. Tsüngremi tenet pen alongtsü ashidang, Tsüngremi ashiba angadang, sayadi inyakba jagaji Yeriko yimti ya liasü. Ano kodang Yeriko yimti indangji bilema arur, Yeriko yimti nung alirtem ya, alima, tebur tajung, lenden lima, ongsem, tapu balala aliba temulung razü jaka. Saka iba lima nung ya tzü majung asü. Tzü tamajung. Anungji ali süngjang medangtsü. Nüburtem asoshi ali süngjang medangtsüra kechi chia taküm anitsüba. Ano tzü majungba jagi nüburtem ano jungi tashidak adoka parnok sü adok. Alima yimya melenshia, tzü mopung melenshidangji, iba Yeriko yimti sangar agi iba anogotem ya ajuru. Yeriko yimti nung alirtemi Elisha dang ashi, Elishaji ainker ka, iba tzübu tzü majung, nüburtem iba jenjang tashi, Takoksa tulu. Koma asütsü? Elishaji ainker, Tsüngremi yokba ainker asünung, iba tebilemtsü tulu bener pa den jembi. Elisha shi metsü moribo tasen ka nung bener arung ta dang ashi. Aser kodang moribo tasen nungji metsüji nunga bener aru, Elishai ibaji tzübo nungji yok. Aser tzü meimchir asoshi tajemtsü küma, taneptsü moza jungjiba küma, meimchirtem sobaliba aotsü küma adok. Kokdaktsü. Aser item ajaki Tsüngrem aina agi aneptsüba liasü. Elisha shi Tsüngremi ya aneptsür, tzü ya aneptsür. Iba mapang nungi tenzüker, yimti nung tejang atangtsü tenzük. Nüburtem sobaliba aotsü, jangartem aküm. Nisungtem ano jungi masü. Yeriko yimti sanger pelatep. Rongsen kesang nung ajungkoder, ali süngjang dangtsür. Nüburtem anema lir, tzübutsü chimer, Tsüngrem aina agi aneptsüba tzü aji. Yamaji liaoba mapang. Jangartem adang liaor, sobaliba aor. Kibong anema lir, lokti anema lir. Tasüba zü ina masü. Ano junga asüba mali. Koda jangartem tzü aji. Tsüngremi aneptsür ta shia süngdo tzüji. Anungji ibaji chima jangartem alir. Aser iba mapang nung Tsüngrem memetetba nisung ka adok. Iba yimti nungi nübur madak Tsüngrem memetetba nisung kaji Zakai ya lir. Pa ali melen sarur, tax collector, tongtibaji pa liasü. Rome nunger government tashi amer, Zakai ja Jewish nunger ka sür nung, pa Israel nunger ka sür nung, pai pei nübur madak tax sarutsü tenzük. Anungji iba Rome nunger tashi amer, Yihuda nunger madakji kodang rongsenji sarua tenzük, kodang tax ji collect sa tenzük, bendenba nungji, aji Rome nunger jagi Yihuda nunger madakji yimsü asü süngdo aji, iba mapangji. Saka pei nübur dang sen sarutsü atemaji, Zakaiji. Anungji Roman government denji teka amteper tax ji sarutsü tenzük. Sensaker dang tashir magi sarur. Sensaker yaji maremer. Ajak ko takar masü. Saka nüburtem na nüng adokba mapang liasü. Ola adoker. Rongsen kesang nung mainer. Taküm sobalima nung anema manir. Nüburtem mepelateper. Zakaibo iba mapangji takar küm. Zakaijibo takar küm adok. Pa kanga powerful aküm, tashi tulu aküm. Ochi makai iba rongsen pai benen. Talila agi adok. Rome nunger government dangi pa ibaji bener aotsü. Parnoki pa nung commission agütsütsü. Saka pei nüburbo tesüngmangtsü timtemba mapang, iba mapangji liasü. Pabo jenjang ka ajangketer. Saka iba mapang nung par kin nungertem, par kin, Zakai aliba Yeriko yimti sangertem, aser Jewish nungertem, Yisu dak amangertem, tamangertem, kanga dang timtemba mapang liasü. Temi madi anotem, alima nung meimchiri yamaji sa lidir. Asen jenjang ka ajungtsü mechi, asen rongsen angutsü mechi. Inyakdang alima majung kümdaktsüba, nübur talitsü majung kümdaktsüba. Nabo ajunger, pabo ajunger, saka nüburtem jenjang lua adokba mapang ka liasü. Asenokia iba lima nung alidang, asen chance ka ajungtsü asoshi, asen jenjang ka angutsü asoshi, asen alirongsen ajungtsü asoshi, asen nübur timatemtsüsa asenoki meinyaktsü. Kecha lokti tena, kecha government tena, tim masüba nungbo asenok teka amteper maotsübaji kanga dang tongtibang ta angateter. Kechiaser iba tenakchiji tamangertem, Christiantem, Jewish nungertem, Zakai kinungertem, par kin ajunga timatemba mapang. Anungji parnoki Zakai jangudang tebu ashiloktsü, tejak ashiloktsü, parnoki temenenpur ta aja pa dang. Zakaiji par kin ashioktsüsang ta pa dang ajaji, iba mapang nungji. Anungji Zakaiji mepelar. Pa kanga dang azüng meyaka aküm. Pa kanga dang azüng meyaka aküm. Pa nübur rongnungi outcast ama küma adok. Kechiaser Yeriko yimti nungji pai ali melen sashia sarua adok. Anungji nüburtem mepelar. Temeim adonatem, asenoka anogo shia taküm pukyimdang tangar mepelatsüsa meinyaktsü. Tanela lesson kar asenoki idakji angur. Tangar mepelatsüsa benden nunga idakji kechi temoatsü ali, idakji koda asenok jangar tema alitsü aji. Jungjunga asenoki bilemdang ali, taküm jenjang ya kong ya aor. Zakai, tartatsü ta shia, tartatsü. Pa kanga tartatsü. Saka tartatsü ngua mapa tajung inyak nungbo, tarja talang angutsü ya tebur tajung. Saka tartatsü dang külemi yamaji dang inyaker. Tsüngrem tsüngdang, Yisu Khrista tsüngdang, alima tsüngdang, pa tanela nung rajang liasü amangba pur madang. Tsüngremi kotak nung ya jangur, tanela nung rajang. Alima nung shi atsüba tema jota ojanga, saka Tsüngrem madang pa tanela nung rajang ta ngua liasü. Tanela nung koda temeimtsü aji. Kechi agi pa rajang kümdaktsü, alima rongsen pembudang pa rajang kümdaktsü. Asenoka yamaji masütsübai kanga dang tongtibang ado. Yisu Khrista Yeriko yimti jagi ait, ajanga sir. Zakai kanga dang azüng meyaka aliba mapang. Temulungjang nung, nübur nungi pilar temulungjangji, pa taküm jangar metem aliba mapang. Yisu süibaji pai angashi. Anungji pa ya Yisu süir ta angashia, yakta dang pai Yisuji ajurutsü asoshi pa ao. Pa tartatsü ta metet. Anungji Yisuji aru ya nguba jita tejak tenüng tera aor, mungu tongka lia do. Aser idak nung jagi pai repranga yok. Yisu tonga aru, Yisui pa Tsüngrem asünung, pa idak ka mulungjang nung kechi bilemer, kechi koda terongjen, pa koda jangar matem, nüburi koda pa jindok, pa koda rongjener Yisu yaji angur. Zakai tamangji Yisu ya angu. Aser Zakai, alung. Alung. Tanü ni ner kidang anentsü ta shia ya. Zakai alung. Tanü ni ner kidang anentsü. Zakai mulungjang na jita dang aji yadok. Ne kia Tsüngrem yadok ko aji. Aser pai merata idang aluadok. Jita dang pa aluadok. Aser Yisui ni tanü ner kidang anentsü ta asübaji, pa mulung taroktiba nungi pai olaji angashi. Aser Yisuji pai par kidang aniket. Hallelujah. Zakai atema iba ya tepelatiba anogo, temoatsü anogo ka iba liasü. Zakai temenenpur kidang, Yisu pa ya iba jagi ait, ano Zakai pelashia jaok, aser Yisu dena jembiba mapang liasü. Temeim adianutem, taküm nung chance ji ken arur. Mapang tajung ka ken ajurur. Zakai iba mapang tajung miss asünung koma süla. Na asoshia, ni asoshia, mapang tajung ya alangzüktsü ka dang tenüngdaktsü. Khrista agizüktsü. Asen mulungjang nung, asen taküm nung, Khrista welcome asütsübaji mapang ka arur. Tanüba ya shiko, amangba purtem, tang iba sayutsüng iba nai YouTube nung yanga shidagi, na asoshi mapang tajung ka. Yangi mena lirtem, na iba osang angashiba ya na atema mapang tajung ka. Ta nai bilemang, asenbo sia adoktsü akok. Khrista asen taküm nung rongsen masü Khrista kibur kümdaktsütsüba, Zakai Yisu par kidang, aniket pamaji, taküm tanela ajung agi, anikettsübaji kanga dang tongtibang masü no. Tenem talang kanina tur yang chiliyaka, Tsüngrem ain akina ali tongalotsü. Tanga temba kento. Tsüngremi anizüka tokra, na ayatai, ni ayatai asütsü. Zakaibo Khrista taochi olaba ya angashi. Zakai, alung, tanü ni ner kidang anentsü. Zakai mesüngmangi dang, iba turongjem mulungjang nungi, Zakai Yisu aniket. Tsüngremi alimaji oda meim nung, shiri sabar amangdir mesamatsü. Saka teti tatem maka taka makatsü asoshi, pai pei ajaso chir agütsü. Meimchirtem tai agütsütsü, o bendangtsü atema masü, saka pai metentsütsü atema dang Yisu alima aru. Zakai metentsütsü Yisu alima aru. For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believe in him should not perish, but have everlasting life. Saint John chapter 3 verse 16 it says. Tsüngrem oji taküm o lir, shiba ya amanger. Zakai asoshi temoatsü anogo ka liasü. Yisuji temenenpur kümzüktsü arur jido. Zakai kodang Yisui ajaba ola taochi olaji mezüngmeshi masü. Chao. Zakai atema temoatsüba anogo ka ibai liasü. Temeim adianutem, Mezüng Johan 2 nung ya shia lir, Johan 1 nung, tekong 8 nung. Shibai pei dak temenen mali ta aser, pa Tsüngrem tongdang tai lir. Shibai pei tai nangzüker, pa temoatsüba. Nangzükbaji kanga dang tajung lir. Taküm nung iba temoatsü lir. Zakai temenen nangzük, koma nangzük? Ni kü rongsen ya, tashirmai benena aliba ya, ochi mishi benena aliba ya, sensaker nem lemtang agütsüdi. Ano kar nungi ni ochi mishi agizüka li nunga, pezü sagi temloker agütsüdi ta shi. Zakai temulung ajunga agi, pa tai nangzükba mapangji ibai liasü, ni majunga ta. Temenen toktsür, rongsena toktsür, aser Yisu Khrista dang yamaji pai, pa surrender asüba mapang ka liasü. Tokzüka shiba mapang, pa temenen nangzükba mapangji liasü. Hallelujah. Nangzükba nung taneptsü lir. Nangzükba nung temoatsü lir. Aser iba temenenji joko miba mapenshitsü. Aser aji joko tanü meyaktsü. Hallelujah. Zakai atema temoatsü mapang ka liasü. Temeim adianutem, Yisu alima nung alidang, Zakai iba taküm oji pa narong yanga shinung, Zakai Yisu nungi temeten anguba anogo ka liasü. Taochi anguba mapang ka liasü. Na aser ni asoshi iba taküm Tsüngrem o yagi asenok melentsür. Shiba ya manger, angati tekümtet agiang. Tsüngrem o ya shir. Shiba tsürar kü dangi arung. Iba taküm Tsüngrem o nungi Khristai sayuba nung nai amangra na temoatsüba asütsü. Baptitsüba Johan dangi ali melen sarur kar aru. Aser pa dang onok baptijang. Saka ano onoki kechi inyaktsüla ta asüngdang. Onoki kechi inyaktsüla. Baptitsüba Johani ali melen kechi sarutsü tim, iba dak tali tesaru ta dang ashi. Ano baptitsüba Johan dang sa, sepaitemi asüngdang, onoki kechi inyaktsü tim, kümzüktsü asoshi ta asüngdangba. Baptitsüba Johani parnok dang ashi, na rongsen angutsü asoshi tangar tekangshi ta ashi. Tangar tekangshi. Aser tangar tiyazü kuli agi taitsü ta ashi. Na kechi ta angur, na kechi rongsen angur, ajaki temulung sür liang ta ashi. Baptitsüba Johani. Na kechi angur ajaki temulung sang ta asübaji koda. Hallelujah. Asenok amang paburtema, ali melen saru den kasa asenok malitsü. Sepaitem den kasa tashir magi rakzüker asenok masütsü. Tsüngrem madang asenok anogoshia, ochi taküm, ochi tela agüjang. Temulung tindang agi asenok alitsü. Amang pabur rongnung. Koba nung na tenzüker idakji, ochi shia asenok alitsü. Koda tenüngdaktsü. Taküm Tsüngrem o jagi asenok ajak dang ashir masü no. Yisui Zakai dang ashi, tanü iba kidang tekümtet arua lir ta ashi. Tanü iba kidang tekümtet arua lir. Koda jangratemtsüji. Zakai koda pelar litsü. Zakai temenen nangzükdang, Yisui pa dang ashi, tanü iba kidang tekümtet arua lir. Zakai Yisu tsüngdang temenen dak tokza toktsü. Item ya ni benshiogo. Itemi joko toktsür ta asüba ama, pai benshiba nem to pai ashi. Yisui ashi, tanü iba kidang tekümtetji arua lir ja. Baptitsüba Yohani sa ashi, ali melen sarutem dang to, ni shiba tsüngsem lisa salatsütsü makok. Pa ka dang per ama lir, jang asüba per pa ya, tsük asüba ya. Anungji paibo tithe aser tsüksena bendangtsü. Tithe ji Kibubar kidang bena ayutsü. Tsüksüjibo tatem maka mi nung arungtsü ta shi. Mi nung arungtsü. Aser tanü Khrista ya asen mapa yamaji per agi intetba mapang lir. Asen mapa züngdangba mapang lir. Asen mapaji tsüksü dang süra bangla koda, teindoksü dang süra bangla ajibo mi nung arungtsüba dang ado. Asen taküm tena tatem maka mulung mi nungji runga tokar bang koda. Iba lima nung chiyimdang, kümdang asenok chiyimdi. Nisungi alima ajak ajangzüker pei taküm sama tokra, kechi ajangzüktsü? Khrista nung yanguba tepela aji aseni bushidi. Aji tendangdi. Nai ne adianutem dang meimra, na asoshi tepela aji iba ja meimtepa lir. Johan 15, tokong 16, 17 nung ibaji shia angutsü. Kodak pela, Tsüngremer pela, Khrista nung anguba tepela ji nai tendang nüra, Yisu ya shiba oji angang, nai ne kiyonger den pelatepa liang. Temeim ama yakang, Tsüngrem asoshi yakang, Ne tepelaji dakji inokja lir. Tenüngsang ka lir sür ka nung, asenoki züngra, tekong ka nung ana nung. Shibai sensaker atema bilemtsür. Zakaibo sensaker atema mebilemtsüogo. Pa Khrista majur ta shibo. Shibai sensaker tashi maiter atema bilemtsür. Pa tepelatsü ta shia. Pa tepelatsü. Hallelujah. Pa kümzüka alitsü. Tsüngremi pa anitsü. Shangi to nungi pa mesütsü. Arishi talang agütsütsü. Tsükchir mulung manung pa magütsütsü. Tenüngsang ka lir ka. Tekong ka nungi ana sem tashi nungi pa taküm oji shia lir. Asenoki Tsüngrem asoshi inyakdi. Idakji tepela lir. Pa tepelatsü ta shiba joko ta. Shitakba Tsüngremi agütsüba tepelaji asenok taküm nung metetnüra bangla, Yisu dang asen mulungjang ajak Zakai ama sadaka sayudi. Zakai ama asen meshitakbatem ajak Yisu dang surrender südi. Asen mulungjang sayudi. Tsüngremi asenok moatsütsü. Meimchirtem tai agütsütsü asoshi masü. Saka pa ajanga metentsütsü. Pai pa chir Yisu Khrista asenok dangi yok. Alima dangi yok. Asen tashimai kechisa lir, Tsüngrem dang shidi. Aser Zakai ama tanü asenoki tela mulok nung asen telatem inoksüdi. Asen mulungjang inoksüdi, asen tanela inoksüdi. Asen tamang telaji inoksüdi. Zakai temulungmi pa nung, pai pa takaba ajak surrender asü Tsüngrem madang. Tang iba mapang nung asenoki ken number 182 mener dang adentsü, iba mapang nung tela sen saru yong arutsü. iba tela meshiteta, aser asen taküm Tsüngrem kü nung bendanga agüja, külemi sarasademtsü, ni tatembangja amen ashitsü. Aser külemi dang ano tatembang sarasadem shir külen dang senshitsü. Külemi sarasademdi. O Tsüngrem, anogo tulu asoshi onoki na tenüng asanger. Na koda tulu, ozü taküm ne ket nung bendang agütsür. Iba tela mulung nung, onok taküm tanela, tamang tela ajunga ne ket nung dang bendang agütsür. Oba, rongsen, mapang, tashi ajak ne meyong, ne züngdang magizüktettsüsa kar lirang Kibuba, nai ozü menen tokang. O Kibuba, taküm pukim dak alidang, alima jabu jaria, alima pumpua onoki inyaka lira, Oba nai onok dang tai tokangma. O Kibuba, ozü tashimai jenti nang dang ne züngdang lir. Ozü mapensaba jenti ne züngdang lir. Onok motok maperi jenti nang dang lir. Taküm rongsen ketdang südang, rongsen ngua onoki azü punger, jabu jarir, muru murur, zakayama Kibuba, onok ne züngdang motok maperi lirang Kibuba, nai onok dang tai tokangma. Aser Kibuba, nai ne yimli nung onok temsa, Oba nai zakayama nai onok agizüka moajangma. Tanü nungi tenzüker amangba purtemi, ne züngdang ochi nung, aser atangji nung külemtsü, aser agütsütsü. Oba na asoshi tela dak aliba mulungjang asütsü. Onok temang tanela ajunga Kibuba nai agia moajang. Yisu Khrista tenüng nung, tiang lur Tsüngrem dang ano, senshia ozü asoshia taoji mishir. O Kibuba nai mulungba madang sang. Amen. Kümtetdakba Kibu Khrista, aser Tebu Temeim, aser ta